Sai ni kaluaina kaikhunc kathuic khou, meic kathuic khou neihlamei Sunday tuang suaihiam naimei sw diu. Kumna the 35th Women's Day, Rongmei Naga Baptist Association, September 27, 2020, mi tuang greetings hei meic kathuicna khang ti e, khatni pui kathuic khou neihlamei tingmik sw khang kadi e. Kumna asei hei aniu khang luan 35 tangmei Women's Day the. Aniu rui kalun lung tuang kumna zau la zau howna khatni aniu khat khat ta church khou guang kariuna neihlamei tuang ganv lou kariu taw mak khwan sini, pui akhat swmei tuang neihlamei khatni Ravguangc ta thuanc ku nimei tuang womanhood ti hei celebrate sw khang machunna bam khwan the twna lwm gay e. Kumna aniu tuang latdyn theme hei Romans 16 tuang 3 khou rui 5 phau hei lou patmei, gaymei taanv khou Priscilla taanv phey laisui kho twmei tuang lat bam khou hei aniu khang pary pei Mrs. Athumma Panmei kamei rui phungc guanglou puni e. Khatni aniu tuang kalummei mung duan khang intercessory prayer hei aniu tuang Women President Mrs. Kadinggailiu Panmei kamei rui loulou puni e. Kumna aniu tuang takei nimei tuang duan khou hei aniu kaipouc Ravguangc khou tiigulou kho. Tingsaeng, tingsaeng, tingsaeng ring a bammei Jehova Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Nang rui asei tuang tingmik hei aniu pui kathuic khang luan 35 tangmei tuang RNBA Women's Day hei tiguanglou danna bam e. Mi khou hei nang ta thuanc ku the. Pui kathuic khang suaihiamlou tawmei tuang tingmik tiswlou tho. Aniu khang pary phungc guanglou nimei, kalumlou nimei, lusuanlou nimei kaguayna khou Ravguangc nang rui suaihiamlou o. Mi tuang ganv dui, mi tuang ganv ti hei Ravguangc baanv khwan siloumei tuang the. Jisu zanc khou huayney e. Amen. Kumna tau aniu mei guayna lu suan cham khou hymdaih lu 364, Constantly Abiding, tak manga nai bam e. Mi tei mei kathuicna rui suan chamlou lak khou. Reyliangmei khou, aniu khang panty gaymei, kaganv gaymei, timik gaymei, pum gaymei tiilouna bammei Ravguangc ta thunc ku e. Kumna sei, luan 35 tangmei tuang RNBA Women Day ni tiiguang tangclou dana bammei khang ta thunc ku e. Kumna, sei nzianmeipui guay khatni church na nunc guay mi tuang RNBA Women Day tuang mung khou kadamlouna bam gaymei guay ta ni riulou e. Mi guayna khou Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw pu diu. Kumna sei hei, aniu RNBA tuang Women Day tingmei khang kadauhlouna bammei theme hei, gaymei taanv khou Priscilla pheykamv luai sui kho. Hei hei Roman 16 tuang 33 khou rui 5 lung khou tara ma lou patmei tuang e. Gaymei taanv khou Priscilla pheykamv luai sui kho twmei tuang theme bang khou sei hei, katilayna sini, Priscilla kiu tabui tuang taanv taanc bam tina, Priscilla kiu takumh simeipui tina, kum gay ta Priscilla kiu tabui tuang lwnlung khou lungclou tina, katuang pheykamv luai sui kho twna pui nunc guay khou kariatlou bam tu cho, katilayna kha sei hei kathay zau kho twna kumna ning the. Priscilla, ramh gay tha Prisca twna ni kau e, kamei hei Rome khou lungc bammei pui e. Kumna Aquila twmeipu, Jewmeipu, Pontus khou Ravguangcmeipu now the. Kumna kanei hei Italy, Rome khou kumna lungc bam khwan e. Kumna kanei kakaina pu nai hei tent maker tw ni sa e, phey kai kasiamhmei, phey kai, phey tuang kai kasiamhmei kum gay ta tha, ramgi khou ruina kasiamh lana, lauziu hiu, camel hiu kummei ta ra lapat lana hui lana kumna phey kai kating a bammei tuang taanv hei kanei hei kumna kakaina pu nai hei taanna bammei tuang the. Kumna kanei hei lungc gay simei kanei tuang business languanna bammei tuang taanv khou hei kanei hei gay sina success swmei ta ni the. Kanei hei kumna taanna bam khwan e. Kaganv khat khou Romemei tuang guangc swna swloumeipu Claudius Caesar twmeipu ruina Rome khou lungc gaymei Jewsmei guay ti hei, Jihudimei guay ti hei alay pat the, lungc nuh mak khe twmei tuang latdanv nai patmei ganv khou ta, Priscilla le Aquila kakaina pu nai hei Rome khou lungc nuh mak khena, Rome khou ruina Corinth hang ta kanei hei ta the. Kumna Corinth khou ta kanei hei kumna lungclou, lungc dat lana Corinth khou ta ni kanei ruina, kanei rui taanna bammei tuang, Rome khou bam bammei ganv khou taanna bammei tuang taanv, phey kai kasiamhmei kum gay tha, ramgi khou ruina kasiamh lana, hui lana, heikumna kasiamh bammei tuang taanv, languanmei tuang taanv hei ni kumna khou ta ni taanv kaluai dana kanei hei taanna bammei tuang the. Kumna bam ganv khou ta Paul hei ni Corinth khou ta guang a bam khwan e. Kumna kaniw hei Paul hei ni hipu tuang taanv, Priscilla le Aquila rui taanna bammei tuang taanv ti hei kanei ni, kamei ni taanna bammei mei la pi zaeng khou rui kaniw hei pam sw the, pam gaymei sw lana Priscilla le kanei kai, Aquila kai khou ta kanei ruina, kanei kai khou ta Paul ti ni guang a tii lungclou the. Kumna kaniw hei lungcham lana kaniw tuang taanv hei taanv lana, taanv cham lana, taanna bam ganv khou ta Paul ruina kanei khou Jisu tuang lam hei ni raclouna bam la khang ni zi the. Paul hei missionary the, kamei ruina katuang mission hei mata kai nzut, languanmei tuang taanv hei ni mata kai nzut na, kanei daeng khou ta, hei kaina pu nai daeng khou ta lungc lana Paul ruina Jisu tuang gospel gaychamv hei ni kanei khou raclou bam twna Priscilla kanei kaganv hei laalou lana, tau thu Priscilla hei Jisu ta lwmmeipui, lwm timmeipui, Jisu nzianmeipui swna kamei hei lungc a bam khwan e. Pu tuang, kamei hei, kamei thaymei na ramh ma, kamei thayloumei ta na kha biuhmei ramh nga, meic baihmei kamei le tan taanc cham bammei nunc khou kamei tha kadaw cho chomei tuang ganv tei kamei rui zauc lana, mei tuang gaychamv hei raclou lana, preaching lou lana, nchamlou lana hei kumna bam khwan e tu e. Hei pu tuang ganv khou ta Jihudimei tuang riak theilayna ntumei nunc ti ho kapaengc khat ta lana nchamloumei tuang taanv kum tha ravchap tuang khou ni ta lana, taanv khang ntumei ti ho nuhlou mak khwan e. Thing e kum kaniw ho kai bangc khou na kha lungc lana, kaganv kanu sim rui sw lana kai khun tuang taanv ta na kha taanna bam ni hei kaniw tuang thau the. Kum cho tiki Priscilla tw bammeipui hei thu, kamei hei khat, kaganv le kaganv kathuicna khou tan taanc cham lana, kaganv ruina lwmnuhmeipui, pianlou nuhmeipui swna lung kaguay le tan tan sa ma tanna bam tuang the tuang ganv khou ta. Kanei rui na lungc sa ma tan samei na rap ma, baihbaihmei tei ni kumna kau lana nchamlouna hei tuang gaychamv hei tan tan zut, kanei tuang taanv khou ta tan zut, nchamlou zut twna bam. Hei tan rap ma kanei kaikhunc khou, kanei kai ti hei kakham lan daina laalou lana, kalummei tuang bam, thow puni, guang kalum nimei bam, Ravguangc tuang lanking nimei guay khang ta laalou lana church khou ta rui kahow tuang ti kahowlou the tu e kakai khou rui na. Meic guayna guang nimei guay khang ta kumna rav kalummei bam khang kakai hei laalou the tu e. Kumlana kamei rui na authority pumtan nai lana, hei tuang gaychamv hei maansei nunc khou ta dinclou lana, nchamlou lana, kadaw samei guay hei lou lana, maansei nunc guay khou ta, kumna scripture hei kamei ho than than thiak the lam ho, kumna dinc chuyna dinclouna bam khwan e tu e. Kumna Paul hei kanei daeng ta bu 18 lungclou lana kanei kamei rui na ta Syria hang ta khang sw bammei ganv ta Priscilla le Aquila hei ni laylou the, laylou lana, Ephesus khou ta guang a bamlou the tu e. Ephesus khou tuang bamlou ganv ta ni, kanei rui na kanei tuang taanv, taanv bammei tuang taanv khat sini kabam khat khou talou the tw bam sini khat sini thau mak nga kanei tuang taanv hei kumna taanv kaluai dana kumna taanvna bammei tuang the kaniw hei. Kumna kabam khat khou bam sim sim nga hei niw tuang lulung hei khat khou talou, kabam khat khou talou dat kumna taanvna bam tuang the. Kumna taanvna bam sini kaniw tuang taanv hei thu khat sini thau mak kumna taanvna bammei tuang the. Hei tuang Ephesus khou ta guang khat pu Jews meipu khat, Apollos twmeipu hei ni thay heimeipu the, scripture guay khou thaymeipu, synagogue khou kamei rui na preaching sw lana kumna pumtan naina ro bampu heimeipu the. Hei ni khat hei synagogue khou ta Apollos rui na preaching sw bammei ganv khou ta Priscilla le kaganv hei ni guang kinglou the, kinglou mak ganv ta, hei Apollos tu heimeipu the tw bammei zauc ke, John rui na diluploumei tuang lam tan hei kumna rolou the, kumna ganv khou ta, Apollos ti hei Priscilla rui na kakai hang kau guang lana, heimeipu, thaymeipu, ravchap tuang azo daihmeipu ti hei kakai hang kau guang lana, Jisu lam hei rolou e, Jisu lam hei nchamlou e tu e. Heipu tu rui ni, Apollos ni ai heimei, ai thaymei tiki ntumei nang rui na ata ta kumna ncham bammei thau mak ge twmei lat khat si sam ge kum sat ke Priscilla rui na roloumei ti hei kamei rui na nking a Priscilla lat ti hei laalou e tu e. Kumna Priscilla zanc hei Bible khou kaganv napu nei zanc soi ta ho, na nganvmei zanc hu ra the kum zauc tiki Priscilla zanc hei hu ra the kan, hei kiu bui sw twna tei tha, Bible thaymei nunc ra kumna, thaymei nunc ra kumna chak palou e twmei ho Priscilla hei heihmeipui kaganv sw sini thay diakmeipui, taanv ni taanv gaymeipui twna, kaganv ta sw sini Priscilla ti hei nthukmeina laalou twna khwan the. Kumna kamei hei mpeyna khang taanv tinmeipui, kai khou, kaikhunc pey sw the, languat landakmei tuang hei tuang business tuang taanv ta taanv the, ginki phay patmei tuang taanv, ginki phay pat mak khatni kamei hei swsuimei the, nchamlou the, preaching sw the, Ravguangc tuang lam hei dilou the. Kamei hei scripture guay ti hei kamei than thiak e, adih kam khat, swsui kameipui cho aniu ho, taanv tin hei na kaikhunc tuang taanv ta na ahou kum na, na rambai mang kaganv maeng hei nai twna aniu ha sa e kum sa tiki heipui Priscilla tw bampui ho, kaikhunc khat tuang taanv ni taanv gay e, business tuang taanv ni taanv the, ginki phay pammei tu e, kumna preaching ni sw e tu e, nchamloumei tuang taanv ni taanv e tu e. Heikumhmeipui kiu aniu ni sw ngam puni dei cho kakhatlou zau kho. Kamei hei mpeyna khang taanv ranvmeipui the, kaganv sw si hiatmeipui the, kummei zauc tiki ai heihmeipui de, thaymeipui de twna kaganv ta kamei kadim bin mak ge kum zauc tiki kaganv bangc bam lana, kaganv simrui sw lana, kaganv ta sakhwang sw lana niamhmeipui swna ni kamei lung e tu e. Kum lana kaganv hei ni mpeyna khang niamhmeipui, niamhmeipu akhat sw e. Kum lana kanow ntumei tei hei ganv khat ta, charuangc khat ta lana taanv sw khang nuhlou makmei ganv khat ta, heipu Aquila rui ni kaganv, kanow Priscilla khang hei kaganv laalou lana, kamei rui taanv nuh khang kumna nuhlou e tu e. Kumna kaganv, kaniw hei kumna tingmik kabam khou rui tapat tagu tapat tagu na lungc bam tim ho kungmei tuang mpeyna kakai kakhun khang ariu mak kan e, kadai swna Priscilla khang ariu mak kan e, ntumei khat swmei zaeng khou rui na, kabam khat khat talou lana taanv hei than than swna kahow, kahow dat, kahow dat bam ni mpeyna khang taanv ryanra hak bam kan e kum zauc tiki, Kunghmei azuh ta kamei khat sini chaklou mak nga, kamei rui talou taloumei bam khou ta, katuang business hei ni kumna tat kaina bam e, kakai khou church hei ni kumna laalou e, maansei guang kalum nimei pang khang laalou e, kamei nunc chamlou e, kumna kakai tuang taanv hei, church tuang ministry hei kamei mpeyna khang kasiamh thauloumeipui, pumtan tinailoumeipui, church ti hei tina kachaeng ti ring thauloumeipui swna kamei mpeyna khang church tuang ministry khou hei kamei mpeyna khang role daina luploumeipui the. Kamei hei church tuang co-founder akhat swna swloumeipui the. Kazanc tumei zanc hei Bible khou tumei rui tan talou kanmei tuang, kumna church tuang ministry khou tan talou kanmei tuang, tumei tuang lam khou gayna swlou gay sa ki Priscilla hei thu mpeyna khang kamei ruina role hei daina kasiamhlouna church hei mapung pho thau khang siamhloumeipui, kung kanmei tuang ganv khou kamei ruina church ti hei zay thauloumeipui khat sw the tu e. Kumna Ravguangc ruina aniu khang heikumhmeipui tuang lungclian, heikumhmeipui ti tinailouna aniu tumei nunc khang, pui swmei nunc khang mpeyna khang example swna zay kau thaulou e. Hei Priscilla hei latpiumeipui khatni lwmmei khou pumtan naimei lwmmei khou nthukna tagutmeipui khat ruina alikmeipui, thauna gaymeipui khat swmei ta aniu khang Ravguangc ruina chamdalouna heikumhmeipui tuang example gaymei ta aniu khang zauc nuh khang Ravguangc ruina aniu khang laalou e. Aniu ni tumei khat swna kaikhunc khou tin, kaikhunc pei khat swna tinmei tuang azuh nai bam de kum sa ki Priscilla rui taanc ngammei thu aniu ni katuang phay kam kiu lay sui lana taanc ngam nuh puni, taanc ngam nuh pung de twna kumna ning e. Gay taanv taanvmei khou Priscilla phay kam lay sui khou tw bam kia, tabui kumhmei tuang khou aniu ni lay sui ngam nuh cho, point khat kaneina kha kumna zauclou khou Priscilla hei pui gaymei the, now gaymei the, pam gaymei the, leader gaymei the, azo gaymei the. Kamei hei simrui tuang taanv khou mpeyna kha lungning gutna thauna naina taanc bam bampui the. Kummei tu tha aniu ni kakumna now, tumei khat swna, now khat sw lana, pui khat swna, pui gaymei khat sw karam nuh de, aniu daeng khou bammei guay khang ta aniu ruina kage naimei talou nuh de, pam gaymei khat swlou nuh de, aniu rui, aniu kaikhunc khou, aniu tuang kariang, riangluai nunc khou, aniu tuang church khou, aniu tuang society khou leader gaymei khat sw nuh de, aniu ni gay taanv hei cham nuh de, gay tuang service khou hei mpeyna aniu ni, aniu tuang contribution hei gayna tiilou nuh de. Kumna Priscilla ruina ginki phay pammei tuang taanv khou talou kan e, pey kamei hei alingmeipui e, taanv ranna taanvpui e, thauna gaymeipui, lwmmei khou taanvmeipui, khatni nzian thaymeipui e. Hei tu kumna aniu ni kamei rui aniu halungclianlou kanmei tu kumna katuang phay kam kiu lay sui khou tu tha aniu ni ginki phay pammei khou, gin taloulou suimei khou, kummei tha aniu taanv taanvmei khou thauna naina taanv ranna taanv lana alingna, tha aniu tuang lwmmei tuang panty khatni mbu ku khang aniu Ravguangc khou lwmlouna karam thau nuh de, aniu ni gay taanv taanv hei aniu ni kumna taanv thau nuh e. Kumna kamei hei Priscilla hei kaganv ta chakhwang swmeipui, kaganv ta nzianmeipui, kaganv na lwmnuhmeipui sw e. Hei tu kumna aniu ni aniu kaikhunc khou kummei tuang environment kasiamhlou nuh de, aniu ganv nac nunc tuang simrui swlou lana, aniu ganv nac rui na lwmnuhmeipui nunc sw lana, aniu ganv nac nunc ta chakhwang sw lana, aniu rui ngampi kam aniu kaikhunc khou gayna neihlouna lungnuh khang pui khou, tumei khat khou responsibility hei daina nai the. Kumna aniu tabui bui tuang kunghmei azuh aniu panty khou kaikhunc khou ariu guang nuh de kummei cho tiki, heikumhmei tuang kunghmei kaguay hei Ravguangc khou pumtanlou lana, Ravguangc khou huayney lana, heikumhmei tuang kunghmei azuh the aniu ngam lana, aniu rui taanv khang kage nai e tu tha taanv bam nuh de. Aniu ta meic guang khan rui sini nang taanv mak nuh mak ge, ta taanv ni de twna meic khan rui si force sw bam nuh mak ge, sw bam mak sini e. Aniu rui na lungninglou lungh gunna taanv bu khou ramh guayna aniu taanv nuh de. Aniu tuang talent kakhou khou naimei tuang talent hei aniu piu suina piu lana Ravguangc hym khang piulou nuh e. Kumna nkhamhmei khou Bible bam khan kha kumna palouna luailou ni the. Reymei Peter 4 tuang 9 khou rui 11 nganv ta kumna palou ni e. Nangniw neihlou neihlouna khat khat ta ginki phay pap ma lung o. Meic kathuicna kakhou kakhou tiiloumei kaipat tei Ravguangc tuang simruimei swna meic guayna khang gaeng khang sinsw o. Cham dinhmei nunc rui Ravguangc lat tei dinc o, simrui swmei nunc rui kakhou Ravguangc rui tiiloumei pumtan tei sinswna taanc o. Kumna ramhlam guayna khou Khrista paan rui Ravguangc hym tidai khang taanc o. Hymdaihmei khatni ngammei hei tingsaeng Khrista Jisu khang e. Aniu rui taanmei kathuic hei, maansei khang taanv bam tu e twna ning mak nga. Kum sa ki taanv bammei kaguay hei Ravguangc khang taanv bam tu e, Ravguangc tuang simrui sw bam tu e twmei ta aniu ninglou lana hei ta Ravguangc hym khang aniu rui taanvmei kathuic hei taanvna bam kho twmei ta kum bam guayna khou sa kai swna saloumei tuang the. Sei meic guayna Ravguangc ta thuanc kuna kalum cham khang swlou khou na ning e. Guayna pi mbum kai e tha, kalumlou khou. Zauzian rui padikmeipu Ravguangc Poubauhmei, nang zanc nthanmei ta daina thuanc ku the. Asei aniu khang nang rui kummei tuang tingmik gaymei luan tamruhna panguh tangmei RNBA Women's Day gayna asei guang tanglou pumei khang ta Ravguangc nang ta kanganv maeng adaina thuanc ku the. Aniu kummei tuang ganv hei Poubauhmei Ravguangc, mapung phouna aniu ta kai ngam mak khe kalam kathu tau hei kandih tuang ravpian azuh ruina naipi zaeng khou rui, media khou khatni YouTube channel khou ruina aniu nang ta thuanc kuna kalum chammei tuang kaganv gaymei aniu khou lou tawna bammei khang ta kanganv maeng a Ravguangc nang ta thuanc ku e. Ma aniu pui nunc kaguay ruina nang khou huayneymei tuang mung azuh tiilouna bam e. Mi tuang lung khou Women's Department tuang project khang ni tuang duan azuh tan thau khang naina bam e. Hei tuang duan guayna hei ni Ravguangc nang bai khat tinsinlou e. Raenglou ramei tuang tuang duan guay hei gayna nthuihna guang ta ngam khang tiswlou o. RNBA Women's Department tuang taanv swna bammei secretary khatni Poubauhmei, baih baihmei tuang department azuh khou taanv kaina bammei guay hei Poubauhmei, nang rui taanv chamlouna bam pu o, nkhoulauna bam pu o. Nruangmei tuang zarei twmei tuang kabam kathuic khou nang tuang gaymei tuang cham hei tidai patna khatni tii padik patna mbuna taanv pangam khang tei nang rui nkhoulou pudi khang Ravguangc nang khou kalummei tuang the. Hei na ram mak ge Poubauhmei, aniu nruangmeipui swna bam gaymei tumei nunc kaguay khou changmei daihmei ni cho pangam khang na rui nang khoulou o. Aniu khang na rui ningting gaymei nruangmei zat twmei hei meicpimei gu azuh tidai lana bam e. Ravguangc le, nang ta kanganv maeng a daina thuanc ku pi tuang e. Aniu nruangmei tuang zat hei ni ningting tak nga tumei swmei kazat hei aniu rui taanv punimei tuang thau ta aniu nthuihna taanv pangam khang Ravguangc na rui aniu tang khoulou pudi khang Poubauhmei, sei tingmik hei nang khou huayney pi tuang e. Kummei tuang tingmik gaymei RNBA tuang tingmik, RNBA meipui nruangmeipui e twmei tuang meic guayna khang kummei tuang tingmik gaymei tiilouna bammei khang ta Apu le, nang ta thuanc ku e. Pui nunc kaguay ruina tumei e twmei guay rui nang tuang guangcdic khang, nang tuang swmrui khang buna taanv pangam khang nang rui nang khoulou pudi khang Poubauhmei, nang khou katluaina tinsinlou pi tuang e. Nang tuang zauzian lung khou aniu ni dai thau ngam khang na rui nang khoulou o. Nruangmeipui nunc guay khang chuzaenghmei chwncham lanchammei mbuna tiilou o. Asei nang ta thuanc kuna bammei kumna guang da punimei tuang ganv guay khatni mi khang sw si mbumei tuang suaihiam ta tiilouna bam pu o twna Ravguangc nang khou huayneyna pi tuang the. Ma aniu sei kum RNBA five Women Conference khang ni laenglouna bam e. Mi tuang tingmik hei aniu rui laenglouna bam khwan sini kandih khou ravpian azuh naipi zaeng khou rui tabui guang puni cho twmei aniu tau thei tak ngam makmei tuang tau naina bammei kaguay hei nang khou tinsinlou e. Kaganv gaymei tuang ganv khou mi tuang taanv duan ni taanv thuak panuh khang Ravguangc nang rui nang khoulou tho. Aniu rui karaeng raenglou e kummei cho tiki Poubauhmei, tinthuilou nimei thu Ravguangc nang de. Hei zaeng khou rui Poubauhmei Jisu, nang rui mi tuang conference khou ni gayna nthuihna ta kai ngam nuh khang kakum kaganv gaymei, tingmik gaymei, kakhwang ganv gaymei tuang ganv khou aniu raeng pat da nuh khang na rui nang khoulou pu tho twna Poubauhmei nang khou huayney e. Asei kum 2020 kum hei hei kummei tuang Women Conference khang nang rui na kakum kaganv rui phungc la dana aniu observe swna bam gaymei pui kathuic khou Ravguangc tuang suaihiam, bumei tuang suaihiam tei tiilou tan dana asei kum gayna guangmei kumna 21 khou ni gayna, 2021 kum ni gayna aniu lou taw da nuh khang khoulou o. Meic guayna khou pum gay rou ri gaymei tuang suaihiam nang tuang pumtan ta tii kalou tan dana bam pu tho twna ram guayna ta tinthuilou ngammeipu Ravguangc, nai o tiilou puni twna kazauzian rui tak manga kadaloumeipu, ngampri rimeipu Jisu nthanmei zanc khou hei guayna hei thuanc kuna kalummei nai tuang the. Jisu zanc khou, amen. Aniu khang sai pary gaymei phungc guangloumei, huayneyloumei, lu suan chamloumei kaguayna khou ta Ravguangc rui na suaihiam buna tiiloumei sw pudi tho. Kaganv gaymei meic guayna lan chamloumei khang ta kaikhunc kathuic tei ni, pui kathuic tei ni, meic kathuicna ta thuanc ku the. Kumna sai aniu tuang puat kat offering hei RNBA khang tii puni. Kumna tii palou chuyna tii paloumei tuang puat kat kaguay khang ta ni pui kathuic tei ni thuanc ku the. Kumna mi tuang Sunday lou tawloumei kathuic khou Ravguangc tuang tak makmei tuang suaihiam neihloumei, nchunzaenghmei, pumc gay rou gaymei tiiloumei sw pudi tho. Kumna guang datmei Sunday nunc ramei guayna riu dalou khou thuanc ku the.